Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli, sõna on palunud kaitseminister Kalle Laanet. Palun! Vabandust, enne kui te lähete kõnetooli, siin on protseduurilised küsimused. Henn Põlluaas, palun, protseduuriline küsimus. Aitäh, hea esimees! Loomulikult ma väga suure huviga kuulaks kaitseministri ettekannet ja täpsustusi peaministri sõnavõtule, sest peaminister ei ole ju selle spetsiifilise kaitsevaldkonna asjatundja. Aga me oleme ühe sellise suure probleemi ees, et kõikidel ministritel on õigus ja võimalus tulla Riigikogu ette poliitilise avaldusega. Riigikogu esimees saab anda selleks loa, aga antud hetkel on avalduse esitanud ainult peaminister, mitte kaitseminister ja selline formaat ei näe ette seda, et kellegi ministri poliitilise avaldusele teeks lisa veel mõni muu minister. Et mina isiklikult küll hea meelega tahaks teada, mida kaitseministril on öelda, aga kuidas te seda probleemi ja protseduurireeglite vastuminekut selgitate? Aitäh! Aitäh! Ma ei loe seda vastuoluks, sest et Vabariigi valitsuse liikmetel on õigus läbirääkimiste voorus esineda, kui nad seda soovivad. Protseduuriline küsimus, Helle-Moonika Helme. Jaa, et ma ikkagi tuleksin selle teema juurde tagasi, et hea kolleeg Helir-Valdor Seeder üritas siin juba alguses aru saada, et mis funktsioon on siis lugupeetud kaitseministril, kes on saalis ja siis vastus oli, et ta lihtsalt istub seal. Et, aga nüüd me oleme siin vahepeal jõudnud arusaamisele, et tal on siiski sõnavõtt plaanis, seda meile alguses ei öeldud ja me oleme täna ikkagi, oleme siin ka kuulanud esinud teadmise juures, et meil on nii ka välja kuulutati peaministri poliitiline avaldus ja kodukord paragraf siis 155 ütleb, mis sätestab ära Vabariigi presidendi, peaministri ja ministri poliitilised avaldused, et kui minister tahab teha poliitilist avaldust või sõnavõtta, siis ta peab selle registreerima Riigikogu juhatuses ja samuti see näeb ka ette, et siis see formaat, kui kaitseminister tuleb rääkima, siis meil on õigus ja võimalus ka küsida, et ma hea meelega Riigikogu liikmena praegu kasutaks seda võimalust, et saaks ka tema käest küsida, aga ta ei ole oma sõnavõttu siis vastavalt registreerinud ja seda formaati meile ei võimaldata, et kuidas selline natuke segane olukord on siis täna saanud siin tekida, et ma tuletan veel ka seda meelde, et me tegelikult oleme kuulamas siin olnud peaministri poliitilist avaldust julgeoleku poliitilist olukorrast, aga julgeoleku alla kuulub ka mitte ainult kaitseministeriumi valdkond, ka siseministeriumi valdkond, et miks siis ei ole meil täna siin oma sellise mingisuguse sõnavõtuga esinemas ka siseministrit, et kuidas me selle küsimuse siis praegu ikkagi ära lahendame. Aitäh! Ja aitäh teile! Ma kuulesin seda protseduurilist küsimust. Ma mõtlen, põhimõtteliselt võib siin kogu valitsus istuda siin loosis, kui nad peavad seda õigeks. Nüüd, kui tulles nende paragrafide juurde, siis kodu- ja töökorra seadus tõesti annab võimaluse. Paragraf 71 Vabariigi valitsuse liikme ja õiguskantsleril on sõnaõigus. Lõige 1 Vabariigi valitsuse liikmel ja õiguskantsleril on õigus esineda sõnavõtuga. Samuti seda reguleerib ka põhiseadus paragraf 100, mis ütleb, et Vabariigi valitsuse liikmed võivad sõnaõigusega osaleda Riigikogu ja tema komisjonide istungitel. Nüüd registreerimise osas, mis te küsisite, et pole registreeritud, siis see tahe on edastatud juhatajale, et seda ütles eelnev juhataja, kes juhatas, ja seda kordas ka kaitseminister mulle, et temal on tahe osaleda siin selles poliitilise avalduse läbirääkimiste voorus sõnavõtuga. See võimalus tal on. Protseduuriline küsimus, Kalle Grünthal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Härra Jüri Ratas, te rääksite absoluutselt õigesti viitega paragraafile 71 kodutöökorras, et Vabariigi valitsuse liikmel on õigus esineda siis sõnavõtuga.
Aga ma juhin tähelepanu ja küsige oma headelt nõuandjatelt, et tegemist on normitehniliselt üldnormiga. Ehk siis üldnormi laiendab sisuliselt ikka erinorm, milleks praegu on siis 155 peaministri poliitiline avaldus. Ja ma juhin tähelepanu veel sellele, et kui päevakord välja kuulutati, siis oli jutt ainult poliitilisest peaministri poliitilisest avaldusest. Ja me tükk aega soovisime lugupeetud Hanno Pevkuri käest teada, miks härra Laanet istub ikka siin saalis. Ja siis kogu põhjendus oli ainult selles, et temal on õigus siin istuda. Ja ühtegi märget ka selle kohta, et tema tahaks teha mingisugust poliitilist avaldust, meile Riigikogu liikmetele ei avaldatud. Praegu me saime alles esmakordselt teada, et tahetakse ära Laanetil anda sõnaõigus, aga mul ei ole selle vastu midagi. Aga kuna eri norm seab piirangud praegu peale, sest tema ei ole vastava sisulist taotlust esitanud ja ka päevakorras on punkt ainult peaministri osas, siis kahjuks kogu lugupidamises Laaneti vastu, meil ei ole võimalik praegu protseduuriliselt tema sõnavõttu selles päevakorra punktis käsitseda. Aitäh! Aitäh teile! Ma proovin uuesti selgitada, et paragraaf 71, mis ta meie kodu- ja töökorras ütleb järgmiselt, et sõna võivad võtta Riigikogu liikmed, komisjonide ja fraktsioonide esindajad. Vabariigi valitsuse liikmel ja õiguskantsleril on õigus esineda sõnavõtuga. Loa sõnavõtuks annab juhataja, paragraaf 71. Jutt käib siis läbirääkimiste vooru kohta poliitilise avalduse osas, mida reguleerib siis Riigikogu kodu- ja töökorra seadus paragraaf 155, on poliitiline avaldus, mis lepitakse siis kokku, kui pikk see on, antud juhul 20 minutit oli see, siis on küsimused, kui see on nii kokku lepitud, antud juhul oli see üks suuline küsimus ja siis on läbirääkimised. Läbirääkimised on fraktsioonide esindajatele. Nüüd see tahteavaldus, nagu ma ütlesin, et kui meil oli juhataja vahetus Hanno Pevkuriga, siis Hanno Pevkur ütles, et kaitseminister soovib läbirääkimiste voorussõna viimasena. Lisaks kaitseminister tuli ja informeeris ka mind sellest. Ja läbirääkimiste voorus tõesti valitsuse liikmel on õigus võtta sõna, kui ta seda soovib ja see soov on edastatud. Protseduuriline küsimus, Helir-Valdor Seeder. Aitäh! Ma väga vabandan ja on natuke piinlik ka, et me nii olulise küsimuse puhul peame siin protseduurilistesse küsimustesse takerduma, aga ma arvan siiski see protseduurika on praegu väga oluline, sest minu praktika jooksul on see praegu pretsedendi loomine ja ma olen päris pikalt olnud parlamendis ja juhatuses ja kodukorraga ka päris hästi kursis. Seni on ikka tõlgendatud asja nii, et kui valitsuse liige soovib Riigikogu ees esineda, siis ta lepib selle eelnevalt Riigikogu juhatajaga kokku, Riigikogu esimehega kokku ja siis loomulikult me kõik kuulame ja vastavalt nii, kuidas kokku lepitakse, nii see ka kulgeb. Nüüd see ja valitsuse liikmed on saanud ka sõna oma ettekande punktis alati lõpsõnas, kui nad seda on soovinud. Ja ma arvan, et see praktika on olnud kõige. Praegu on peaministri avaldusega tegemist ja mina küsisin, kui me seda päevakorrapunkti menetlema hakkasime, tol hetkel Riigikogu istungit juhatanud aseesimees Pevkuri käest, et kas ka kaitseminister on palunud sõna või esineb avaldusega. Või on ta lihtsalt siin peaministrile toeks, mille peale juhataja vastas, et ministril on õigus viibida ja hilisemate küsimustega, kuidas ka me ei püüdnud teada saada, mis eesmärgiga kaitseminister siin on, ei viidanud absoluutselt juhataja sellele, et ta soovib sõna. Teie ütlesite, et eelnev juhataja ütles, eelnev juhataja ei ole saali sellest informeerinud vähimelgi moel. Ma leian, et see on väga ebakorrektne juhtimine. Kui tõesti kaitseminister soovis sõna, siis oleks pidanud ka juhataja sellest teavitama suurt saali. Oleks olnud korrektne, kui soovis, ma ei tea, kas soovis või mitte. Aga ta seda kas teadlikult või mitte teadlikult varjas Riigikogust. Ma arvan, see ei ole korrektne. See on hääretult ebakorrektne.
kui ka Riigikogu liige soovib seda teada saada, et Riigikogu juhataja seda varjas. Aga see on nüüd korrektsuse ja kultuuri küsimus. Hoopis olulisem on, kas me hakkame seda punkti tõlgendama, paragrafi 71, nii, et valitsuse liikmel on alati suvalisel ajal õigus tulla Riigikogusse, eelnevalt juhatajaga kokku leppimata, Riigikogu saalis seda heaks kiitmata, seda punkti välja kuulutamata ja nii igal liikmel, valitsuse liikmel iga päevakorra punkti puhul. Praegu see nii kujuneb. Et jooksvalt astub minister sisse, ütleb, et ma soovin sõna, ükskõik, mis päevakorra punkt hetkel käimas on ja me anname talle sõna. Ma näen, et ka Taavi Aas, minister, on Riigikogusse saabunud. Võib-olla tema soovib ka järgmisena mingisugusel teemal sõna ja ta võib seda teha. Kas me tõesti tõlgendame paragraf 71 niimoodi? Aitäh. Aitäh. Aitäh nende küsimustest. Kõigepealt esimene küsimuse pool, et teile ei meenu. Mulle ka ei meenu, ma ütlen ausalt, aga no, see on see, et kas seda on olnud või ei ole. Ma ei oska öelda praktikas, kas seda on varem olnud või mitte. Nüüd teine pool te ütlesite, et mina ütlesin, et Pevkur mind informeeris, et Pevkur informeeris, et kaitseminister soovib sõna. Ta informeeris mind tõesti, kui meil oli vahetus, juhataja vahetus, ja ta ütles seda mulle. Mina ei oska öelda, kas seda saalil oli varem öelnud või mitte. Nüüd ma olen ütlema ausalt, et kui me võtame nüüd analoogi läbirääkimiste voorust ükskõik missuguses teises formaadis, siis ega saali sellest juhataja mitte kunagi ei informeeri. Et on tõesti nii, et valitsuse liige ütleb seda juhatajale, et ta soovib sõna ja juhataja selle sõna minu teada reeglina annab, kui mitte pole igakord annud. Nüüd teie viimane küsimuse pool, et kas siis põhimõtteliselt võivad valitsuse liikmed tulla iga punkti ja läbirääkimistel sõna võtma, nii et pole ette teavitatud. Mina käsitlen seda selliselt, kui läbirääkimised käivad, sel hetkel valitsuse liige ütleb, et ta soovib sõna, siis see on juhataja kaalutluse õigus, kas see sõna anda või mitte. Ma arvan, et seda on enamus juhtudel antud, kui mitte alati. Nüüd küsimus edasi, kas teoreetiselt võivad siin kõik valitsuse liikmed võtta sõna 15 liiget? Ma ütleks teoreetiliselt vist jah, lisaks veel õiguskantsler ja nii, et ja nii ma vastaksin. Kerk Kingo, palun protseduuriline küsimus. Ma tänan võimaluse eest õigusselguse ja korrektsuse huvides sooviksin ma ikkagi ära täpsustada selle, kuidas siin need asjad käivad. Kui meil istung algas, siis istungi juhataja, kes selleks hetkeks oli siis Hanno Pevkur, rääkis meile, millised muudatused tänases päevakorras on. Ja need muudatused ei hõrmanud seda, et kaitseminister soovib ka sõna võtta või osaleda kuskil näiteks läbirääkimistel. Ja oli ainult üheks teavituseks see, et toimub siis peaministri poliitiline avaldus. Poliitiline avaldus on eraldi reguleeritud selle Riigikogu töö- ja kodukorra seadus, paragraaf 155. Eks me peamegi seda käsitlema, et on peaministri poliitiline avaldus, mitte hakkama meelevaldselt laiendama sinna teisi paragraafe. Siin on väga selged protseduurid toodud välja, kuidas miski on. Ja siin ei ole küll öeldud niimoodi, et selle raames võiks hakata nüüd siis keegi minister ilma, et ta oleks teinud siis vastava taotluse Riigikogu juhatusele, hakata siin sõna võtma. Et äkki saaks kuidagi nüüd õigus selguse ja täidaksime seda seadust korrektselt. Aitäh! Aitäh! Paragraaf 155 on üks pool. Teine pool on paragraaf 71, nagu ma ütlesin. Poliitiline avaldus koosneb erinevatest osadest. On avaldus, on küsimused, kui see lepitakse kokku, ja on läbirääkimiste voor. Läbirääkimiste voorus tõesti valitsuse liige, kui ta soovib ja juhataja nii otsustab, siis ta selle õiguse saab. Mina ei olnud sel hetkel saalis, aga mind on informeeritud, ma loodan, et see info on tõene, et ka peaminister ütles, et oma kõne lõpus, et siis kaitseminister võtab sõna läbirääkimiste voorus. Ma palun korraks vaikust. Protseduuriline küsimus, Helir-Valdor Seeder. Aitäh, austatud juhataja. Te väga loominguliselt tõlgendate ka senist praktikat, mis siin on olnud.
Te väga loominguliselt tõlgendate seda praktikat, mis seni olnud on. Seni on ju ikka see minister läbirääkimistel sõna saanud, kes on selle punktiga seotud, kes on ette kannud. Mina ei mäleta juhtumit, et näiteks kaitseminister tuleb esineb Riigikogu ees mõne seaduseelnõu tutvustamisega ja siis hiljem sotsiaalminister võtab läbirääkimistes sellel teemal sõna. Sellist praktikat ma mitte ühtegi ei mäleta. Ikka see asjaomane minister, kes seda punkti ette kandis. Ja nii on ka korrektne peaministri avalduse puhul, et peaminister teeb avalduse ja peaministri on võimalus ka läbirääkimistel lõpsõnaks. See on olnud senine praktika. Aga nüüd me loome küll pretsedendi, kus suvalised ministrid võivad suvalises päevakorra punktis sõna võtta. Ma arvan, et see ei ole päris korrektne tõlgendus ja senist praktikat praegu olnud siiamaani ei ole. Aitäh teile! No ma pean nüüd ütlema info, et kaitseminister ütleb, et ta ei soovi enam sõna. Nii et see tahe on maha võetud, et selles läbirääkimiste punktis ta sõna ei soovi. Ta informeeris mind ja nüüd mina informeerin teid. Protseduuriline küsimus, Peeter Ernits, palun. Jah, hea juhataja. Ma küsisin peaministrilt, et kuna kaitseminister lugupeetud on kirjutanud, et EKRE hävitab Eesti kaitsevõimet ja kahjustab seda ja ma soovisin tema peaministri vastust, et kas see vastab tõele ja siis ütleski peaminister, et esimest korda, et pärast tuleb kaitseminister ja ise vastab. Ja see oli küsimuste keskel. Nii et tõe huvides protseduuriliselt, kuidas selle kaitseministri esinemise nii-öelda info tuli. Aitäh. Aitäh teile. Enn Põlluaas, protseduuriline küsimus. Jah, aitäh. Et kindlasti siin saalis ei ole mitte ühtegi erakonda, kes oleks meie julgeoleku võimekuse ja kaitsevõime tõstmise vastu, aga ma pean ära märkima, et mul on äärmiselt kahju, et meil ei ole võimalus praegu kuulata kaitseministrit, et neid protseduuri reegleid rikuti ja seetõttu jäi meil nüüd tema täiendused ja täpsustused ja muud olulised asjad rääkimata, et ma tahaks panna juhatajale südamele, et järgmine kord, kui sellised asjad tulevad, olulised asjad saali, et siis juba aegsasti käituda protseduuri reeglite järgi ja oleks ju võinud panna ka siia siis kaitseministri avalduse juurde, peaministri avalduse juurde ja me oleks seda kõik suurema hea meelega kuulanud. Aitäh! Aitäh teile selle märkuse info eest. Protseduuriline küsimus, Jüri Jaanson, palun. Aitäh, istungi juhataja. Ma vabandan ette, mulle jutte ei ole protseduuriline, aga pean tegema oma sõnumi, pean siin andma. Et ma ise nüüd ootasin küll, et peaministri julgeoleku poliitilise avalduse lõpus ka kaitseministri olulist sõnumit rahvusvahelise olukorra kohta ja ma pean seda väga oluliseks. Samamoodi muidugi oluline ka see siin, et me protseduuri järgiks ja oluline on ka see, et juhatajal on õigus istungit juhtida, kui on sellised kaalutetavad olukorrad. Aga mis on siin väga halvasti on see, et kui olukord on juhtunud, kaitseminister on siin kohal, tekitatakse Isamaa juhi ja EKRE liikmete poolt selline vastuvõetamatu palagan ja ma arvan küll, et Riigikogu on praegu selgelt võlgneb vabanduse kaitseministri ees. Aitäh! No, tähendab, kaitseminister ütles, et ta ei soovi siin läbirääkimistel sõna. See on tema tahte avaldus, nii see on, et mina ei hakka teda nüüd ka siia tagasi kutsuma. Protseduuriline küsimus, Kalle Grüntal. Aitäh. Ma juhiks tähelepanu, et kriitika praegu siin opositsiooni aadressil ei ole kohane. Me oleksime parema, palju parema meelega oodanud täna poliitilist avaldust hoopis Kalle Laaneti käes, kes on selle ala spetsialist. Kahjuks me peame ikkagi
järgima kõiki neid protseduurireegleid, mille alusel siin saalis me toimetame. Ja no mis teha tähendab? Kuulame siis lõppsõnana siis Kaja Kallase lõppsõna, sest ka tema on ju tegelikult selle ala spetsialist, sest ega ta muidu poleks vastava sisulise avaldusega välja tulnud. Aitäh! Aitäh! Poliitilist avaldust teevad need ministrid, kes esitavad selle tahte, et nad soovivad poliitilist avaldust teha. Täna on üks valitsusliige esitanud, see on peaminister ja me hetkel käsitleme ka poliitilist avaldust. Protseduuriline küsimus, Urmas Reinsalu. Aitäh, austatud istungi juhataja. Ma tahaks, et siit saalist jääks kõlama. See sõnum, et me oleme valmis ja võimelised meie rahvusliku julgeoleku nimel tegema koostööd. Ja see arutelu ja see koht ka valitsuse nimel proua peaministri avalduse näol on tegelikult nüüd lähtekoht kiirete sammude kavandamiseks, milles peab olema kaasatud nii parlament kui loomulikult mida veab või rakendab välis- ja sisepoliitikat ellu viiv valitsus. Et seetõttu mul oleks küll teile, härra Riigikogu esimees, protseduurilise ettepanekuna selles arutelus, et oleks asjakohane võtta lähial kokku vanemate kogu, arutada läbi hinnang, ohuhinnang, planeeritavad kulutused ja võimalikult täiendavad tegevused, mida on vaja planeerida ja valitsust toetada, et see legitiimsus meie julgeoleku kindlustamisel oleks tugev ja konsensus poliitika põhimõte jääks kestma ja nende üksikute arutelude pinnalt ei jääks kõlama seda vaimu, et me kõik oleme valmis panustama rohkem, kui oht on suurem. Aitäh! Aitäh ja ma võtan selle mõtte kaasa, et minu teada vanemate kogu tegelikult meil ei ole sellist reeglistikku sellest julgeoleku poliitika ülevaadet, aga ma arvan, et see on kindlasti antud kriisis mõistlik, et see ülevaade anda või paluda, et see antakse.